Hambai, tini kwbangma salni ulo ang Facebook live o phaina nangkha, karon ang koyek dino kwbangma borokrokni kok khnakha, bishes khlaiwi Paritosh Debbarmani beparo kwbangma borok kwbangma kok saka, Paritosh hai khe thangma chaliya, bo rajano dukarwi kwlangkha, kwbangma kok saka. Phiya ba oro o Paritosh Debbarma no ang kaham khe saimano. Bini bupha bai bo ang rajniti khaijak. Bo bai bo koyekta jaga ang meeting khlaijak. Actually, Paritosh Debbarma bo ahai khe thangma chalo chaliya. Baksa hwno podni lubni bagwi, khomotani bagwi, borok tini mannani chahida tolo tongo, tongphano kisisa matro Tipra Motha phaimani 5 bosor se kaiya kho. Tabuk simi jodi wngtwi lub nanglai tongkha, ang wngtwi MDC wngna nangnai, joint chairman wngna nangnai. Abo hwnkhe le Tripura ni bini bobisot ancholik dol khaimani bini uddesho abo success wngya. Norok chinta khai naidi, 1967 sono puila jara ancholik dol chengnai rok bwswk kosto khaikha na, aboni bisingo tabuk kwthang khub kom si, jara main stream o tongnai rok. Chwng saimano chini Harinath Debbarma ex CM, bo kwthang tongbo, bini tini onek kok khnajak chwng. Bwswk kosto khlaiwi borok je a party no chalogwi 12 bosorni ulo 1978 o borok puila charjon MLA wngo. Matro charjon. Aboni ulo 18-20 bosorni pore se MDC, MLA rok taisa wngbai. Norok chinta khai naidi, 18-20 bosor ei je party o songram khai phainai no kisan kok ya. Kwbangma borok jela hapbaikha, kwbang borok police rok bai bujak baiwi, kebo yathek khorang baikha, kebo yak nosto wngkha. Tabukle matro 5 bosor se kaiya kho, tabuk simi se amswk lub wngkha hwnkhe. Wngtwi bororok, borok party khaiya tongma chao. Borok party khaiyawi nogo achuk tongma chao. Aboni bui baksa sao, khomota lubni bagwi phaibaio hai wngkugo. Karon party o sthapit wngnani borok onek bosor nango. A party o jaga sokpainani, onchol committee, nini divisional committee khaite, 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 khaite se saka o sokpaiwi ekta party ni biswasta phaio, wng borok no le vote o ma bacharwnai, bo onek kosto khaikha. Kintu tabuk chini Tipra Motha nungmani baksa direct phaiwi khomota o achuk baikha. Norok khe chinta khaibaidi. Maharaja bwkha khulugwi boi matro Hanuman hai khe khulugwi phunuk maya. Aswk kaiwi norokno hamjagwi jatini bagwi bini pura saisto nosto wngwi bo khlai tongo. Norok tak poito se buji maya kho. Maharajani bini feeling, bini uansukmani. Ei Paritosh Debbarmani kok. Ang 4-5 mas swkang Shillongo thangphuru ang Maharaja bai salaijak. Maharaj, Paritosh Debbarmano kaisa jaga samungo phwnangdi. Bo kosorot khainai, kosto khainai, Bo borokno bujuk mano, bini thani a power tongo. Maharaj sao, bono phanangnai. Ekmatro ekta kelenkari ni bagwi kok kasawi se bono zonal chairman hai tongma rwo. Norokno jaga rwnai bwle, jagao phanangnai bwle, somoi tongkho bwle, sudu Paritosh Debbarma ya, ang koyekjonni bumung sajak, omtwi phano, omtwi phano no, bono daitto rwdi, samungo phanangdi, field ni samungo phanangdi hinwi ang sajak. Maharaj Paritosh Debbarma no jolima kwrwi. Maharaj Paritosh Debbarma markheno hamjago. Paritosh Debbarma ni kok sakani boso ani bwkhao tongo. Sabno bo jaga thepanani. Hingke nwng le tangwi aswk doijo sarang thangkha ba? Tangwi doijo sarang thangkha nwng? Tong Agartala. Ang Budu Debbarma 2009 o uroni EM yakarwi IPFT gothon khlaio. Pura gari bari khomota lathiri kwrwngwi ang IPFT gothon khlaio. Kwthang khlai khe sacrifice montri yakarwi ang khlai khe bwle. Aboni ulo ei je Tipra Motha o ang pura IPFT Tipra ha bilopti khlaiwi ebong Chitto Debbarma TSP bilopti khlaiwi Tipra Motha o first join khai Maharaj bai chalaiwi. Ang tak poito pod sanya bwle, ang president tongmani, president yakarwi ang oro phaio. Ano Maharaja puila saka nwng vice chairman wngnai. Ang sa Maharaj ani kunu pod ni wngkha kwrwi ang samung khlainai. Ebong thanai ADC nirbachon ano Maharaja duibar saka, two time saka, Budu babu, nwng boro bachanai? Ang saka, Maharaj ang bachaya. Ang field khainai, nwng ano je jaga sao aro khaio. Ei je Raima Valley o borok thanai kwrwi ang thango. ADC nirbachon o aro kwlai tongwi o, Bidhan Sabha o kwlai tongo. Aro thang khlai phaio. Ang tak poito pod saya bwle, ano mwtwi jaga rwdi, ano mwtwi khlai di. Ang tabuk ADC ni kunu pod bo sanya na party ni songothon ni sanya. Ang Maharaja no biswas khaio. Maharaja ni pura ani pura 100% biswas tongo. Maharaja kunu ekta kisu le jati ni bagwi, dopha ni bagwi khlai thanai. Ang abo a biswas o tongo. Sabo sai mankha ba as poito kok kotor kotor. Ei je Amra Bangali jokhon Agartala misil khaiwi, Agartala kar, Amra Bangali, Telemura kar, kebo phiyode phirokha ba? Kebo phiyode phirokha? Tini Jiten Chaudhary Beijing o tongtwi kok sao. Rajano blame khaina naio. Kintu Maharaj jokhon saphuru Agartala ani hinwi saphuru, ami Maharaja Pradyut Kishore Debbarma amar hinwi Agartala saphuru, aphuru khe nwng phirokna rwngla? Amra Bangalini a borok saphuru khe nwng kaisa kok saya, nwng Maharaj saphuru khe nwng kok sai mano abo? Abswk lachima hinsa kok ta sadi. Ang takbo sao chini Jiten babu no, nwng CPM yakarwi phaidi, phaidi Maharaja ni logi bo. Phai fight khe phaidi, nini ukuluk Tiprasa tongnai. Chwng sai mano, CPM o tabuk Tiprasa rok kunu leader kaham kwrwi kha. Ematro nwng saisung tongkho aro kisa. Tai kebo aro CK Adloni dam kwrwi kha, ahain tonglai kha. Nwng phaina ba? Thansa o phaidi, Tiprasa bagwi fight khe phaidi, 100% ni logi borok tongnai. Nwng phaina ba yakarwi, a sahos da tong? Norok yakarwi phaimiya. Nwng jatini bagwi ekta kok saimiya. Nwng jatini bagwi Delhi thangwi alada memorandum rwi manya. Rwda rwkha. Kebo rwda rwkha. Rwi maniya Delhi thangwi. Oro simi kok koto koto. Jokhon khomota tong kwrwi phuru hwnkhe sanai Tripura o inner line permit chalu ma khainai, direct funding ma rwnai, nor tam khai tongsa. 2000 jokhon noita doptor ADC no yapharna bagwi notification khaiwi pura salkhora ongkhorjak, governor no sign rwjak. A noita doptor ADC mankha hwnkhe odi khomota chwng nanglak khamu aswk. Onek kisu wng thangkhamu Tiprasa rokni. Norok kasui tongkha bwle. Onek chwng meeting khaikha bwla aphuru. A noita doptor release khaidi hinwi norok khlaiya bwle. Norok tabuk khe sai tongo Tiprasa ni bagwi. Onek kisu khaikha, kichu khaiya. Communist Party ekmatro Bangladesh ni borok no tubui oro nagorikta rwui vote bank khaina bade kichu khlaiya. Nongni slogan tamba, "কৃষক তুমি বেনামি জমি দখল করো, চাষ করো," hai se ble. Ei je oroni refugee no phataro rohorna bagwi Gobindo Ballabh Pant wngkha phuru Tiprasa chikonta 68 point oro tai borok tongmaliya. Aphuru norokno andolon khe narwknai ble. Norok tabuk khe Tiprasa rokno kabui wngwi sai tongo, chwng khlaikha, hai khaikha, kichu khaiya. Communist Party norokni bisingo Tripura rajyo o borokno bo nosto khlaikha. Tam khlaiya tongkha norok. Borok kaham kaham no swkmai khibaikha. Ang nije Buddha Debbarma ano se duibar bwthana naikha. Ei je Mongol Debbarma Simnani upo nirbachono pura gari gora bo chini phikung poito bari kalaijak. Abo pore ei je 2017 o, ei je wngkha o nini Soilengta Monu o chwng pura bonda phuru 12 ghonta ang bahai khe bachikha ang sai manya. Pura gari guru bokhok bai pura ses khe ribaikha. Aphuru bwthar khibaikha chwngno. Chwng sai manjak, nokni je tomung, Tiprasani bagwi tam khaikha khaiya, chini mukhosto tongo. Aboni bagwino norok baksa sai manya na, jara tabuk chwrairok communist ni amalo busu borok kwmakha. Ani o tabuk prai 70 katatwi boyas kan kaka hinwi mano. Communist ni bongni chal cholon, bongni bukti khe borokno khai narwkmani bebak chwng bujikha. Norok bwkha ta khai je tabuk je Tripura rajyo taisa khomota phainani abo imang se wngnai no abo. Tai mukthang wngliya. Tabuk siklarok a communist no tabuk selengkha. Chwng sai mano, ei je forest right, 2006 forest right, Agni Bina, ei je Jirania town hall o, ei je Tiprasani Ganamukti Porishod, norok resolution tubuo, wansarokbo forest right ni aotaio jaga baknai abo ma rwnai hinwi. Norok bo bwkha twi tubukha bo? Bo bwkha twi tubukha bo? Refugee no purnobason ma rwnai sabo hwn? Norokno hwn ble? A Communist Party tai Tripura rajyo phaina nangliya. Aboni bagwi bishes khlaiwi norok kisa uansugwi naidi, jara tak bo pod ni bagwi, khomota ni bagwi uansuk tongnai rok, doijyo narwkdi. Somoi tongkho. Tipra Mothani brihottom andolon arambo swngyakho. Maharajani doya bai, Maharajani chaitokman bai chwng ADC government phaikha. ADC government mankha mane no jotono mankha haiya. Kichu kwrwikho ADC government. Wng ADC government tabuk je manma bai wngbai borok thangya. Aboni bagwi to Tripuraland chwng nango. ADC elaka o jodi chwng basi tongnani hwnkhe, Tripura rajyo basi tongna hwnkhe separate state nango. A separate state nango hwnwi no chwng aphuru 2009 o nongkhorwi phaimani. Phiyaba chini NC ni netritwe o aphuru chwng IPFT gothon khaimani. IPFT gothon khaiphuru mukho bhumika Binoy Debbarma ebong Budhu Debbarma no. Baksa hwnwi mano chini se swkang statehood alada rajyo nango hwnwi tisanai tongo tongna. Phiyaba asol ground o ongkhorna khe chwng se. Norok bisas chaya khe tabuk kwthang tongo Horinath Debbarma swngnai. Ang jokhon EM resign rwna swkang, ang kok pali amo pore resign rw. Abse bwkhang kui nongkhorwi phaimani. Phiyaba NC Debbarma ni bini corruption niti ni bagwi chwng aroni usuni bagwi jaga soi glak. Abo bagwi se Mohan Raj ni logi chwng sokphai. Mohan Raja je tabuk himwi tongmani abo right time thigin choli tongo. Are agreement khaikha, nwng tabuk central government rwya hwnkhe bono totra sebwi de kari mano ba? Ma nasing nai, nasing di wngya hwnkhe chwng government hoito sorok ma thanai. Aboni sara tai kunu upai kwrwi. Karon nwng bini thini dabi bo manya, bo bai swrabwi tongnai, hai khe tongya bwle. Abo chinta dhara nai tongo, chinta dhara khlaijaknai. Tamgwi le kunu phano maya bo bai swrap tongna ba. Jodi no Tipra Motha BJP bai kagwi thangkha hwnkhe, phainai 28 o oro BJP tei government phaimaya 100% chwng swi ri mano. Chwng phaimaya. Tai kunu dino Tripura rajyo tai BJP gothon khlaimaya, chwng sai mano abo. Borok phaimaya. Tabo aro Tiprasano masa mangni nongkhorwi phaikhe se pala khe paijak se. Kintu morok sacrifice khai manglak. Morok sacrifice khainai borok ya. Chwng nukjak. Morok buino thokogwi, khomota bahai khe yago nawi, puisa khlainani, nok tangnani, niji juli o rang dainani abo sara kichu kwrwi BJP o chwng sai manjak. Sabo sabo aro BJP ni neta rok. Chwng bebak sai manjak bo neta buktwi. Bishes khlai tabuk chini Paritosh babu samani oro kunu sonman kwrwi kha, kunu wngkha kwrwi kha. Are Budhu Debbarma tong bwle ang boyes wngjak bwle, ang MDC waini wngjak, EM wngjak, CM wngjak, aboni pore EM wngjak. Ang tong bwle sonman nijini yago bo tongo nanani. Khwla khana o. Jara boyosko rok koyekjon phai sapaio, chini kunu jaga kwrwi chwngno cheliya gwja. Nang bo kaisa thik. Senior borokno sonman ma rwnai party o. Karon margdorsok borok se. Nini sai 20 bosor swkang achaijak rajniti obhigota bini thini tongo. Bupti policy khai khe bahai khe o jaga songothon khainani bong thini tongo. Nwng mang kunai je party o senior borok sonman kwrwi kha, a party bisi din tikiya. Ang nukjak Assam Gana Parishad. Assam Gana Parishad ni swmai tangma dina ang aro tongo. Ang nukjak Assam Gana Parishad ni aro bebak chwrai rok university, college porina nongkhorwi phaibaikha. Prafulla Mahanta song, Bhrigu Kumar Phukan song phailaikha. Karon okra borok chaloknai kwrwi, bujuknai kwrwi, ekmatro khoroksa se aro. Okra borok tongmani, bini bo kok naliya, last o sinno bini wng thamaikha. Chwng saimanjak, chwng sonman ma rwnai. Jara boyosko rokno, margdorsok hwno jemon borokno bahai bahai khe cholinani, songothon jodi kunu derai tongkhe bahai khe abono jaga tubunani, abono bahai khe cover up khainani. Jara onek dinni rajniti obhiggota, bong thini ang obhiggota tongo, bong thini ma swrwngkha. Jodi amtwi swrwngya khe baksa baksa nang tini EM, tini bo MDC, agami dino wngnai, abo wng manglak abo, osombob abo. Karon public rok joto nai tongo. Sabo kaham khai tong, sabo hamya tong, saboni yapri biyang choli tong. Nwng khoroksa nini thini duita mokol, public thini hajar hajar mokol tongo. Borok nai tongo. Bo borok buptwi choli tong. Ebong time to time Maharaja bai ang alochona khaio. Songothon bebara hai khe chanai. Maharaja kaham burdi rwo, kaham gyan rwo. Alada babe ni block president, secretary rokno twlangwi alada khai borno bujugo. Norok jodi bujiya hwnkhe Maharaj ni aro bisingo thatang dai maliya. Romni tabuk kokni kok block president chongwi rohorbai khe norok achugwi tongkha. A block no bistar khailiya, committee chongliya, Maharaj dui chable. Nono daityo ri rohorkhe nwng aro nini field sajwkna abo nini daityo. Nwng jodi a field no sajwkmaya hwnkhe nwng block president hwnkhe resign ridi. Kwbangma borok tongo. Nwng kwrwi phano party cholinai, ang kwrwi phano cholinai. A party no kaham khe bwskang twlang thangna abo chini daityo. Maharaja no nor blame ta khaidi, Maharaja kunu khaiya, kunu nahaiya, Maharaja oro khomota o achuk phaiya bo. Na CM tong, na chairman tong. Uroni kichu kwrwi Maharaja tini. Norok nono bogwi rijak, norok chalok raidi kaham khai. Norok time to thangwi thangwi Maharaja bai jukti nadi, kaham burdi nadi. Ebang Maharaja ni je ano sama mote to kaham burdi ri tongo, chwngbo nugwi tongo. Ebang norok bwkha ta baidi, jara prosason tongnai rok, norok khub chinta bhabna khlaiwi prosasono chalokna chesta khaidi. Ebong bishes khlaiwi ADC o EM, CM jara tongnai rok, norok sara Tripura ni EM, CM, norok sara Tripura no nainani nwng daityo. Sudu nini elaka simi nai tongna bagwi ya. Norok mone khe ani elaka naikhe wngkha, haiya, takhurok, montri manwi mane jotoni bagwi no montri. Norok time to time public bai malai di oro. Public bai phaiwi oro boni dukho kosto no dur khaiwi. Ang oro ADC o kubui kok ang Khumulwngo tongwi ang nugwi tongo. Oro EM rok sapta waisa phano waini phano phai tong phai rijak public rok kwbangma guri thang paio. Fishery department ni EM malaina phai, malai manya. PWD EM malaina phai, malai manya. Koyekjon EM rok simi tongo oro. Baki EM rok norok ekta maso saptao bobo tino public bai malainani a jora rok rwdi. Abo January de a somoi phaito, karon hachal hachal kebo Sabroom phaio, kebo Samonu ni phaio, borok malai maya bwswk khorsa wng thang boni. A public ni bagwi norok chinta khaiya da? Kebo rugi ni bagwi phaio, kebo hospital o rok Kherengbar hospital o rugi borti khlaiwi kiya sahajyo ni bagwi phaio. Norokno maya hwnkhe sabno naisinai tai. Tai sabno nainai. Oro MDC masa mangnwi tongo. Bongni borok mang chap sok paio. Ang nugwi tongo. Abo thik ya. Ang norokno koio. Norok oro maje maje phaiwi public rok bai bongni time to time malainani chesta khlaidi, bongni subida osubida tongo, a osubida dur khainani chesta khlaidi. Ang tai bisi kok saglak, chini Tipra Mothani warriors rok, chini sengkrak rok, norok bwkha ta khaidi, ta thwidi, wngtwi masa musu thangnaino, masa musu thangnaino, phiyaba je thangkha, thangmani abo kisa porjalochona khainani uchit. Tini Paritosh Debbarma thangmani mul tamo? Bo je ei je channel o phaphaiwi YouTube hai kok samani abo sotyo da? Tamo asol gotona tamo? Na oino tongo o jaga o? Bo thangmani pisono uro IPFT no barja, Tipra Motha no barja berwi hamya sawi thangmani abo ki sotyo da? Abo reply rwna uchit. Karon porjalochona khaimani pore bono reply rwna uchit. Bobo thango, hai salaima, bobo thango, hai ya ble. Kogon tongo. Nwng kaham samung khai khe kaham result manai. Nwng kosto jodi kosorot khai khe nwng kaham phol manai. Kintu Paritosh Debbarma hai kwbangma borok baksa bwtwi babi tongna. Are ang oro pot maya, ahai maya. Norok abo bul nok je babimani, norok bwkhang bodi Maharaj pura puri bini shokti phan rwui Delhi bai fight khai tongo. A jagao chwng bono shokti ma rwnai. Abo agami dinni ei je songram, chwng kothor songramo thaya kho. A kothor songramni bagwi, andolonni bagwi norok ready tongbaidi. Norok ready tongdi, bwkha ta thwidi. Jesek bono BJP rok agami dino ADC dokhol khaina hinwi maya. Ang tini challenge khe sai tongo, BJP ke ami challenge diya bolchi. আগামী নির্বাচনে আপনারা যতই চেষ্টা করুক না কেন, এডিসি দখল করতে পারবে না, কোনোদিন পারবে না। এই যে tribal welfare minister Bikash Debbarma বারবার sai tongo, agami dine ADC BJP-r hate chwngbo nainai ta, chini songothon khe aswk durbol wng thangkha hai de. Borok tongbai BJP ni songothon zero. Sara Tripura guri naidi, BJP koijon tong? Bo village committee koijon tong? Chwng saiman ble, norok village committee nirbachon khaiya. Bwswk loss khaikha saiman Tiprasani bagwi? Bwswk loss khaikha, pura budget kata phlai norok koyekjon pura BJP ni hwnwi block o lutpat khai chai tongbaikha. Umtwi toro tong, je elaka MLA, MDC bebak pass wng phaijak, a block nong yago, nong borok khorokbwswk tongo a block o. Norok umtwi dukabaji khlai borokno ses khlai tongkha. Aboni masul norok ma rwnai. Agami dinni village committee nirbachon khlai rwgya borok. Tabuk bahai khai tongnai. Umtwi wngwi khai maya, hai wngya. Norok pura result nukjak khung bwlai village committee nirbachon khaikha. Norok ekta seat da mankha mo? Norok maya. Agami dine bo ADC nirbachon norok maya. ADC nirbachon tabuk chini thini 19 ta tongo. Chwng aboro 25 ta twi phainai. Maximum 25, 26 MDC tubui chwng haino hai ADC chwng sorkar gothon khlainai. Ebong chini manthaino rwya khai tongmani asol jobab chwng aphuru rwnai. Norok mone khaio, ei je Delhi o chini Tipra Accord, Tiprasa Accord o norok kasui tongmani, nong result kaham wngmani hwnwi. Aboni masul norok ma rwnai. Norokno chwng masul chwrwi rwnai. Ebong chini andolon, norok je mone khaio je ei je wngkoni tamsi wngkha nini Kashmir o je wngwi tongmani, Ladakh o je wngwi tongmani a andolon hai domok manani, chwng oro domok rwna rwglak, pura stop do khai rwnai, chini manthai maya khai, chwng oro Bhumiputro, wng hani bwsa, wng hani bwsani se kunu odhikar kwrwi kha, ha? Buini bwsa se oro phaiwi sason khlai chai tong wngwi tongkha, usta rwjagwi, lathi rwjagwi chwng sojjo khai tongkha, tai koi bosor sojjo khainai? Sojjo khai maya, tabuk ei je refugee Bangladesh ni phainai borok rokno rohorna hwnwi wngkha mani kichu action naiya. Oro maximum tamsa mukhyamantri 3000 bwswk kisa songkha borok sibo. Tei baki khe, tei baki biyang thangchwla borok rok, hapnai rok. Norok mone khe chwng Musulman, maximum oro Hindu phaiwi se chwngno songkha logisto khlaio. Songkha komni thango. A Hindu rok khe rohorya hai da? Hwnkhe bo chini Tiprasa Hindu Bangladesh ni oro phai mankha le? Chakma phai mankha mo, Mog phai mankha mo. Chwng borokno bo sohojogita khaiya bwle? Chwng borokno bo hwnle je Bangladesh ni Debbarma bono Tripura phaikha khe bo Bangladesh ni phainai borok hinwi sable norokno tini Bangladesh ni Hindu phaikhe nogo huhui tonbaimani. Maximum Hindu ni bagwi se chwng tini oro songkha komwi thango. Chwng jotono saimano kebo ba baksa baksa bukhuk khuluk rakya. Sudu Rohingya, Bangladeshi hinwi sai tongo. Ang le pura puri sai tongo. Hindu Bangali ni bagwi se chwng tini oro songkha komi thango. Aboni bagwi se chwng minority wng thango. Norok sai tongo, general elaka o khai hap mano, ADC khe hap maya, general elaka ki Tiprasa ni ya diba? Ne ADC simi? General elaka ki Tiprasa ni kunu wngo kwrwi khe ADC man mano lo? Chin dabidar kwrwi khe aro? Osombob kok abo. Abo bo chini no, omo bo chini no. Aboni bagwi norok ready tongdi. Agami dino andolon ni bagwi, andolon ni ruprekha ebong khub systematic bhabe chwng tlang thanai ebong chin dabino chwng jeske phano chwng adai khainai no khainai. Abo sara chwng tai kono bachinani pot kwrwi. Karon chini bobisot projonmo phainai o borok rokno chwng borok wng thanai. Borokno borok thapna khai kwlangnai. Lekha pora kosto khe pori tongbaio. Phiyaba chakri maya. Engineer, doctor, kwbangma wngkha porijak. Bangalore, Hyderabad, Chennai rogo thangwi aino labour giri khai ma tongbaio. Buini state ni kebo thanai tong twi. Nini Arunachal ni koiden tong. Phatar thangwi twi labour giri khai tongwi na. Nini Mizoram ni koiden tong. Onyo state ni kwrwi bile masa mangni tongo. Chwngno hajar hajar hisabo Bangalore o, Hyderabad thangwi tongo, koyekdin por por karani hamya kwlai chini kam khaina thangna thwiwi oro tubulai phali bwswk dukhoni kok. Nijini bwsano nugwi maya, nijini buma buphano ni ganao chwng wng khlai maya, bwkha yogwi tong, a kwthwi jini se chwng twi ma phailaio. Chwng aboni bagwi takhurok bukhurok norok bwkha dhoijjo ta haridi, nasingwi tongdi. Maharaja je systematic bhabe tabuk tlangna nai tongo, a system o tongdi. Chwng jeske phano chini manthai chwng manai no manai, chini je odhikar chwng oro tubui se phaina nangnai. Abo tubuya khai chwng tai maya. Chini Maharaja ni hai kebo kok kotor sai da man? Ha? Kunu leader sai da man? Chini manthai ni bagwi kebo sai da man? Karon buini dopha rok chwngno rwna naiya khai tongo. Chwng abo jesa khe phano andolon khai phano Delhi lobby khlai phano chwng tubuna nangnai abo. Abo sara tai lama kwrwi kha. Takhurok bukhurok, jara tabukni generation, young generation rok, norok dhoijjo romdi, norok a BJP thang kichu manaya. Hoito kisa misa kam rwjak gana, kisa misa pukhri khuri rwjak gana, tei 25,000 taka chief minister ni kaisa scheme tumana abo rwjak gana. Koidin tongnai abo? Nwngno soto soto bosor oro tongna nangnai nini projonmo. Omoni bagwi se chinta khaidi. Omoni bagwi se tabuk Agartala to Delhi poito himlai tong le. 2500 kilometer chaya nwngyawui. Belai dhonyobad borokno. Aswk kosto khe himmani. Aswk kosto khe himwi thangwi Delhi thang poito chini kok khnaya. Tak ponto rwya. Ang Budu Debbarma nijebo ang 16-17 din himkha. Ang nijebo himwi naikha. Mane borok khoroksa minister sao, "Budu babu, nwng himmani Delhi o biko kebo se sanai kwrwi bwla?" Ang sakha, "Saya to. Ang abo sajakna bagwi ya bwle. Ani footage ang himmani sara Tripura borok nugwi tong bwle. Ang 70 bosor katwi tang himwi tongo aswk bosoro. Samni bagwi ba? Ani phainai ukuluk bobisot projonmoni bagwi. Nangkha hwnkhe oroni Agartala hoite Bombay porjonto himnai ta. Je thiyasa songrang khai ma thanai ani bongsoni bagwi." Aboni bagwi belai logwi thangkha takhurok bukhurok. Norok bwkha ta thwidi. Bwskang andolonni bagwi norok ready tongwi wng dophano chwng mwthangnai ni mwthangnai. Jara young generation nong tini phan bo tongkho, nong tini dojjo bo tongna nangnai, ebong ang pot mano maya hinwi bwkha ta wng kwrwi samung khlai gana ba? Pot manai, je kosto khainai, jara samung khainai, nai tong le, chwng nai tong le, Maharaja nai tong le. Sabni borok kha, sabo report bwtwi khlai abo report swnamjak tong le, swnamjak tongo. Sabono bo jaga rwkha khe fit wngno. Norok aboino dojjo hara tangdi, Maharaja tak bo strong tongo. Bini tini omono ekta swmai, wng dophano, wng bongsano uddar khainani bagwi. Norok nasik naila, Maharajani bini saphuru, norok nukna Delhi o mukti kwlai kok sao. Mukti kwlaiwi kok sao, kwbangma borok aro mukti kwlai bai khe jara nuknai rok. Bini sori durbol wng thangkha, sori hamtaiya. Chintani bagwi, chintani bagwi bini sori se khel narwk manliya. Bo aswk khlai khlai tongo. Tam dorkar tongmani bini chana nwngnani, bini don dulot bebak tongo. Phiyaba Tiprasa jatini bagwi bo kosto khaio. Maharajano belai dhonyobad. Very, very thanks to you, Maharaja. Nwng je kosto khaimani, nwng je jatini bagwi, nini o bongsoni bagwi nwng ei je fight khaimani, koti koti dhonyobad nono. Koti koti dhonyobad. Dhonyobad rwi se rwi kulmaya. Ang tei bisi kok saliya. Aswk saino jotono khakchangma hambai yapharwi, jotono hor kaham rwui, phainai Durga Puja norok kaham khlaiwi nailaidi, ebong sal tongsini nogo phirok laidi, jate kunu gotona wngya twi. Aswk saino ani kok oro mwthakha, hambai, hor kaham.